Gen Z neu Gen K? K, Ket, Ketamine, be bynnag ydych chi eisiau alw fo. Mae'n amlwg yn gyffur boblogaidd. Ond ydy Cymru ar Ket? Do you wanna talk to me about ketamine? Wyt ti wedi gwneud ket o blaen? Zara Erami dwi, a dwi wedi clywed gymaint o sôn am ket yn ddiweddar, y da a'r drwg. Mae'r defnydd o'r cyffur wedi mwy na dyblu yn y ddegawd diwethaf ymysg pobl ifanc, so dwi eisiau gwybod pam bod o mor boblogaidd a be di'r effaith mae'n ei gael ar bobl. Makes you feel brilliant. Fucking amazing. £20 for a gram of ket and it lasts me the whole night and wouldn't have to drink a thing. If you had to say how often you did it, how often would that be? Once a week, like every weekend on a night out. A sut brofiad? Ddim yn dda iawn. Mae'n na gweud y gwir amdano hwnna. Me and my friends took fat slugs of ket and I think a lot of us were talking to aliens and speaking their language which was So byddech chdi byth yn neud o eto? Na, na, byddwn fi ddim. So generally, your view on cat, quite positive? It is a great drug, but don't do drugs because drugs are bad for you. But you do it? Yeah, because, yeah, because it's fun. Yeah, but don't take it forever because it will fuck you up. Okay. Es i i'r gorllewin i gyfarfod boi sydd wedi bod yn defnyddio fo ers bron i ddegawd. It's a good tool for that, isn't it? Mm-hmm. Wyt ti'n dechrau teimlo fel yr effeithiau rwan? Yeah, I can feel myself a little bit more relaxed, strung out. Not in a bad way, but... And again, like, looseness. So, like, probably not very Dwi'n gallu gweld chdi'n rigid. swayo. Yeah, yeah, a bit just feeling, feeling the movement, yeah. Feeling light? Yeah, feeling very light, yeah. Fel ges i weld yn fama, cael ei snortio fel powdwr mae ket, recreationally anyway, efo'r rhai yn gallu bod yn dissociative. Ond mae o hefyd yn cael ei ddefnyddio fel anaesthetic i bobl a cheffylau. So, siarad fi trwy fatha wythnos o dy ddefnydd ketamine chdi. There could be days where I'm doing it every day of the week, where I'm doing it little and often, where I'm doing it throughout the day. But we go for a walk or then it's like, oh, maybe we'll have a little wobbly walk. There can be weeks where I'm only doing it like once or twice a week, but there is definitely an addictive thing about being able to dissociate from life. Pryd oedd y tro cyntaf chdi ddod ar draws ketamine o gwbl? First time I'd ever sort of seen it when I think I was about 14, 15. Back then it was a very closed off, secretive drug. Ydy hynna di newid bellach? Yeah, 100%. The way it's going now, people are more open to say that they've taken it or that they do take it. Ydy ketamine yn rhywbeth ti'n gweld yn dy dyfodol bod chdi'n mynd i gario ymlaen i gymryd o? I think it's something I wouldn't like to continue doing for a long time. But for right now, I think it's what I enjoy doing. Dwi o'm yn meddwl bod ei ddefnydd o ket yn broblem, ond mae wedi wneud i fi feddwl sut ti'n gwybod pam ti di mynd rhy bell. Achos mae pobl yn mynd yn gaeth iddo fo, a mae o'n gallu effeithio pethau fel y kidneys, bladder a iechyd meddwl. Hi everyone, my name is Tallulah and I'm a recovering ketamine addict. It totally ruins the inside of your bladder lining. There is nothing that even touches ketamine bladder pain for me. Doedd ket ddim yn really big thing pan o'n i'n tyfu fyny, ond dyddiau yma dwi'n clywed loads o straeon amdan pobl yn marw fel canlyniad o cymryd y cyffur yma. A mae mond yn cymryd scroll ar TikTok i ffeindio pobl ifanc yn siarad amdan yr ochr tywyll o ket. So today I'm making a video talking about ketamine bladder and K bladder, so... Nes i ddod ar draws Oli, Cymro sydd yn recovery, ond sydd hefyd yn dioddef o side effects ket. The excruciating pain, it shoots, it feels like your stomach shooting in your stomach. Nes i anfon negas ato fo, a nath o gytuno i siarad efo fi. Oedd Oli'n gaeth i ket am 8 mlynedd, a mae'n dweud bod o 'di effeithio'n ddifrifol ar ei gorff. Oh. Rwy'n wedi bod yn gwisgo incontinence pads since I was 20. I get them prescribed off the NHS because of my condition. Go hyn bob dydd? Bob dydd, ie. Mae'n mynd trwy probably dau paced o hwnna each week. Achos y damage y ket wedi gwneud. Obviously, I'r bladder? Yeah, i fy bladder. I'm peeing literally every 60 seconds of the day. Just constantly while we're filming now, it's just like flowing Oh my out of me God. like, so yeah. Ti'n cysgu'n okay? Mae'n difficult really achos fi'n goffod newid y bedyn pob dydd. They're waterproof sheets. Like these are really thin so they wash really well because I wake up literally soaking wet every night. Achos o effeithiau hir dymor ketamine. Yeah, it's like the guaranteed effect of it's going to batter your bladder. Mae o rwan 'di symud i Loegr i gael cefnogaeth i daclu ddibyniaeth a phroblemau iechyd o ganlyniad i ket. Pan nes i ddechrau defnyddio ket, oeddwn i'n like, 1 gram ar y penwythnos. Pan oeddwn i'n like, 3 blwyddyn yn, roedd fi'n defnyddio ket pob dydd. I was using like 21 grams. It just turned into like the most normal thing. Like brushing your teeth, I'd sniff a line of ket. It was like that. Dyma faint oeddwn i'n cymryd at like the end of my addiction. Like maybe two, double the amount of that. Oedd hwn yn just. Bob dydd. Mae hwnna'n lot i gymryd. Yeah. Sut ti'n teimlo yn edrych yn ôl ar hwn? I feel sick. A mae dim yn teimlo fel hwnna am fi. Pan oeddwn i'n 18, rwy'n realisio bod problem. A roedd hwnna pan y ket cramps wedi dechrau. Mae ket cramps yn teimlo fel rhywun yn like, grabio fy kidneys. Oh my God. The only thing I was helping with the pain in the end was the ket. Became like a vicious cycle. Yeah. Nes i cychwyn pio waed, a wedyn mae hwnna wedi dod yn allan. So, be yn union oedd hwnna? So at first I thought it was just blood clots, but then over time it's the lining of the bladder coming out. Hence why my bladder just is knackered now. So dwi'n actually nabod pobl o wedi defnyddio heroin am 30 blwyddyn and they have a much better quality of living than myself. They're able to do things that I'm unable to do. Mae effeithiau ket di difetha bywyd Oli. A'i obaith o heddiw yw bydd y doctor yn rhoi'r OK iddo gael gwared o'i bladder yn gyfan gwbl. So, sut ti'n teimlo amdan heddiw? Yeah, rwy'n nervous iawn am heddiw, ond I'm excited at the same time to finally Cael Ti'n ateb. gwybod, ie, ti'n cael ateb. Oliver Westall. I want a better living of life, better sleep, you know what I mean? I can be able to walk properly and just do normal things rather than be stuck in pain. Mae Dr Rai yn esbonio bod ket yn difetha lining y bladder sy'n achosi poen difrifol, ond mae hefyd yn effeithio maint y bladder sy'n esbonio pam bod Oli yn mynd i'r tŷ bach bob 60 eiliad. So normal bladder's around 400 cc's, and when his was measured, it's around 40 cc's. Wow. It's just crazy that one substance can do that much damage, isn't it? Yeah. The longer and the more you use it, the more likely it's to cause irreversible damage. I think for you, given your situation, the fact that you've got such a small, painful bladder, I think diversion is probably the better way for you. It's the biggest operation you're possibly ever going to have. Yn 24 oed, bydd Oli rwan yn cael ei roi ar rhestr aros i gael bag stoma, cam anfarth i rywun mor ifanc. So, sut wyt ti'n teimlo ar ôl hynna? Dwi'n gallu gweld, light at the end of the tunnel kind of thing, yeah. Mae o mor ifanc a mae'n gorfod gwneud penderfyniad mor life-changing. A mae'n nuts i feddwl na ketamine sydd wedi achosi hyn i gyd. Dwi'm yn gwybod os mae pobl wir yn sylweddoli pa mor damaging mae'n gallu bod. Ar ôl clywed stori Oli, swn i'm yn twtsiad y stwff, ond mae lot yn amlwg dal yn, so ydyn nhw'n deall y risks? Rhai o'r llefydd mwyaf amlwg mae ket yn cael ei ddefnyddio ydy mewn raves ag festivals, so dim ond un ffordd sydd 'na i ffeindio allan os 'di hynna'n wir. Syniad pwy oedd cael six month heads i dau bobl? 2 awr wedyn. Ac ar ôl y ffaff 'na i gyd, oedd gynna i actual job i wneud. Mae'n hi, mae'n boeth. Nes i gyfarfod hogan o'r Gogs. So pam na fatha ket ydi go to drug chdi mewn festivals? Mae'n neud i ti'n teimlo'n relaxed ac yn chill. Similar i weed ond just bach 'da psychedelic hefyd. A hwnna fy chdi a fatha trwy weekend dim byd arall nes... Yeah, but it's not like cocaine, it's like you crave it, whereas you don't crave it, you just do it, and then you fade out, and there's, you're more in control with it, that's why I liked it. O ti wedi cael profiad fatha drwg neu fel wyt ti wedi bod mewn K-hole per se? Nes i mynd mewn K-hole y tro cyntaf nes i trio fo, ond o'n i ddim, o'n i'n meddwl oedd yn fel experience mwy fel psychedelic na pop drug. Trippy. Yeah, trippy, yeah. O'n i ddim yn meddwl oedd yn negative. So, Yn personol. stopio chdi gymryd o? Na, na, o'n i ddim hoffi o. A ydy o'n poeni chdi fatha pan ti'n gweld fatha yn y media neu rhywbeth fatha pobl yn marw ohono fo neu fatha cael ketamine blodau. Sut mae'n neud i chdi deimlo? Dwi'n teimlo fel, os ydych chi'n neud gormod, dyna fe sy'n digwydd. So, dyna pan dwi'n neud o yn festivals neu parties neu just mewn drips and drabs. Mae'r vibe ketamine and chill yn hollol opposite i'r party drug o'n i wedi meddwl oedd o. Wrth i'r haul fachlud a'r sesh fynd full throttle, o'n i'n knackered, ac oedd hi'n amser i fi fynd i gwely. Newydd godi, not gonna lie, heb cysgu lot because oedd o mor swnllyd. Cos o'n i'n clywed pobl yn sniffio tan fel at least 6 gloch bore 'ma. Ac yn sôn yn allanol amdan ket. So yeah, that's been my night. A ma' 'na ffwc olwg arno fi wan, so ma' hynna'n grêt. Ar ôl trio edrych bach mwy presentable, nes i betlo trwy'r crowd i drio ffeindio'r boys na o neithiwr. Be di'r apêl o gwneud ketamine? Mae jyst yn effeithio clyw ti, mae lot mwy sensitif. So wedyn pan fi'n gryndo ar music, mae caneuon ti'n nabod yn dda yn swnio'n wahanol, a fel sut ti'n clywed nhw am y tro cynta ond mewn ffordd newydd. Sa'n gweld e fel party drug, achos fi'n really joio wneud e getre. Ie, yeah, mae pobl yn gwneud ket y weekend, pub, gytre, ble bynnag. Mae'n digwydd bob man. I ni ar night in, ni just watcho cinematic films a settle lan laser projectors a ring lights a just creu scene a vibe. Mae'n fwy o fel experience. Mae K jyst yn rhywbeth wahanol ti'n gallu cario ymlaen i wneud. Roedd pawb yn y festival yn chill ac yn carefree a heb cael profiad rhy wael efo K. Ond dyna sut ddechreuodd o i Oli, a dwi'n methu cael hynna allan o'm mhen i. Hiya, you okay? I'm Zara. Nice to meet you. Nice to meet you. Yeah, I'm good. I Oli, mae'r diwrnod mawr wedi cyrraedd, a'i deulu yma yn gefn iddo fo. Is he all right? Yeah. Just wanted to walk over to the car. Just Yeah. Heddiw bydd o'n cael major surgery, yn y gobaith o allu fyw yn ddi-boen. You take your pants off. You wear these lovely paper pants here, Lush. and then you've got two. Well, I've got. I two got wear gowns. Pads, so I got like Okay. I like I can't go 2 seconds without peeing, Okay, so that's fine. Do I just put them over as if for the minute? Or? Yeah, you can just leave them off at the minute. Yeah, What you've got until on. I go to theatre, I'll have to, yeah, Yeah, 'cause sound, you've got a phone yeah. call to bring you down, so when you're about to go down, you can... Yeah, I can just do it, yeah, sound, that's sound. I'll do it, yeah, because I'll be peeing everywhere. That's fine, don't Yeah, worry. literally. Fine, Yeah. Lovely. So that's that one, so we'll let you get changed then. Lush. Whenever you're ready, all right? Diolch, thank you, yeah. Sut wyt ti'n teimlo? Ti'n nerfus? Yeah, I'm definitely teimlo'n nervous now, yeah. Wyt ti'n meddwl pan nes i cymryd ketamine am y tro cynta bo' chdi'n mynd i endio fyny yn y situation? Nac oes, Neu pa, na? pan oeddwn i wedi dechrau defnyddio ket, no one really knew about the effects. And mam, how are you feeling about all of this? We're anxious, obviously concerned. It's major surgery, so there are risks involved. And you've seen Ollie through some of his hardest times in the midst of his addiction. How was going through that for you as a mum, seeing your child have a really hard time? It's heartbreaking. Yeah, it's a mixture of frustration, upset, and worry. Yeah. I can remember finding drugs, ketamine, on Oliver that he'd been using, and I didn't know what it was. I think when we were trying to access services then, substance misuse services, mental health services, A&E, GP, it really emphasised the lack of knowledge and Yeah, awareness definitely. around the drug. Even pan oeddwn i'n like 22, I think, I went to Wakada in Neath Port Talbot, and they told me I couldn't go to rehab because I weren't on heroin and I weren't on alcohol. They just told me you can't go to rehab for that. And how proud are you of him for his sobriety journey and also raising awareness on it now? I mean, I tell you several times a day, don't I, how proud I am, and yeah. Well, we'll let you get on then. Yeah. But pob lwc, you'll be fine. Yeah, I'd be fine. Bych chi'n fine. Yeah. Fi'n awesome, you're like, oh. Oedd gweld Ollie fel hyn di dychryn fi. Mae'r llawdriniaeth yn dod efo risg, ond mae'n rhywbeth mae Ollie yn fodlon wneud gan bod o mor desperate. Mae'n major surgery, mae'n really serious, mae'n cymryd 4 awr. Ond bydd y 4 awr o surgery yna wedi gwneud gymaint o newid i bywyd Ollie yn symud ymlaen. Dwi'n gobeithio ŵan bydd Ollie yn cael gwell safon byw eto, ac efo fo'n codi cwestiynau am yr help gafodd o nôl adra yng Nghymru, o'n i eisiau gwybod beth oedd gan Bwrdd Iechyd Prifysgol Bae Abertawe i ddeud. Nathon ni hefyd gysylltu â Wakada, sy'n rhan o elusen Adferiad. Doedden nhw ddim eisiau gwneud sylw ar achos unigol. Nes i ddal fyny efo Ollie tra oedd o adra yng Nghymru yn gwella gyda'i deulu. Sut wyt ti ar ôl y surgery? O, dwi'n hapus iawn fod gartref gyda teulu a rwy'n... dwi ddim yn pain anymore. Mae yna massive newid yn chdi. Ti'n edrych yn lot hapusach. Bywyd wedi, you know, what I mean, newid completely. So like 5 wythnos ar ôl y surgery, mae bywyd yn, yeah, a lot easier than before. Eisiau gweld e? Yeah. Yeah. Go on. So, y bag wedi newid y bywyd fi. Rwy'n emptio e 5 gwaith y diwrnod. A rwy'n gallu cysgu gyda fe, rwy'n cael nightstand gyda fe, so my life yn lot, lot, lot better. Mae cael bag stoma yn lot i ddod i arfer efo. Ond i Ollie oedd yn arfer newid pads dros 12 gwaith y dydd, dio'm byd i gymaru. Mae'n neis actually gweld chdi'n cerdded fel tro dwytha. Two steps, a chdi eisiau mynd i pi? Pio, ie. Na, nawr fi'n gallu cerdded like, quite far, to be honest, yeah. Heb Rhedeg stopio, rownd ie, y lle. ie, ie. Be di neges ti i rhywun sydd falle yn cymryd ketamine ar hyn o bryd? Mae'n gallu digwydd i unrhyw un. My message to anyone in recovery, stick with it. Paid o wneud the same mistakes a fi. Mae stori Oli wedi bod yn agoriad llygad, ac er bod 'na fwy o ymwybyddiaeth amdan effeithiau ketamine, mae pobl dal i wneud o. Ac achos bod y symptomau 'na i ddechrau ddim mor amlwg pan mae'r niwed 'na'n cael ei wneud i'r bladder, mae o yn poeni fi bod mwy o bobl yn mynd i endio fyny yn sefyllfa Oli.